MECHANISMO DE ANTIQUITÈRA La mechanismo de Antiquitèra, ancau nomata astrolabo de Antiquitèra, estas circa duemil centiara bronza, iam stoniginta horloch simila mechanismo, cae estis turnebla per extera prenilo, Elias stadiatos, greca captisto de spongoi, malcobris gin en la decepa de maio 1902 ce antiquitera, circa o quardec metro in sub la maro, nun ci trovigas en la greca nazia museo de Ateno. Oni supposas che gi estis productita en la insulo Rodos. Oni povis movi la movilo pri la uno situo cae l'uno situo. La mechanismo en havas circa u tridec tento radoin, qui es proporzio uno alla alia helpis alas scienzisto e por comprenigin. Evidentigis che uno proporzio estas ducent quindec quar je dec nau, quio estas la rilata nombro de cieliro des uno cae uno. La rentgena analiso ocasis nur en 1971, 1993 cae de nove du Ecte 2006, oni plu analisis suppositain sur scriboin. En la iaro 2008, la laborgruppo de Antiquitera Mechanisme Research Project esploris la malantauan flancon de la construagio pli detale ca interpretis gin. La nomoi de la monatoi sur la du discoe de la malantaua flanco estas corintae. Per la suba disco montrigias lun eclipsoi cae sun eclipsoi. Sur la antaua flanco trovigas nur unu disco, tie la monat nomoi devenas el la Egipta calendaro. Tiu disco montras la movadon de las uno, l'uno, cae videblai planedoi. La mechanismo helpis la scipadon de la antiquae grecoi. Tiun teson publicigis Derek de Sola Price en 1959 en articolo de Scientific American. la mecanismo de antiquitera cae unu reconstruo trovigas en la Nazia Museo de Ateno. Pluae reconstruoi trovigas en la astronomisch-fysikalischen Kabinett en Casello cae en la American Computer Museum en Bozeman, Montano.